Mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng thưr kơ ană ƀôn sang Dega ta ră ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai ñu rŭng răng pơmă kơ bruă hăng tui sem kiăng tơlơi keh găl kơ mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu thâo ngă ôh kơ mơnuih ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi hiam klă yua kơ ƀôn sang. Anŭn yơh ƀuh pô khua kiă kriê kơnuk kơna Việt Nam, hơnai pô phŭn ñu lĕ pơala pơbruă, pô djai Nguyễn Phú Trọng. Sơkơi anai lĕ ông Tô Lâm, yom thưr pih pang tơm rơpan, tơm rơpan kơ mơnuih, kơ tơpul mă bruă mơ̆ng kơnuk kơna. Kiăng thâo kiă kriê mơ̆ng wai lăng mơ̆ng tơpul đảng kơ ñu pô. Yua kơ tơlơi anŭn brơi blan mơtih ƀu ñu yua, truh ră anai yom thưr yơh. Yua kơ ñu thâo đảng Cộng sản Việt Nam yua lung lay laih. Ƀu hmâo tŭ đăp kơjăp ƀơi anih, ƀơi tơpul mă bruă kơ ñu pô. Yua trong nội bộ đảng kơ ñu hơnai lĕ lu ayăt laih dơ̆ng lu ghen tị laih tham nhũng tham ô ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang lu lin tăm yơh. Yua anŭn sơkơi Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ yom thưr. Akŏ ñu čih tơlơi Yuan anai, Tô Lâm kêu gọi hơn 3 triệu hội viên cựu chiến binh của bảo vệ đảng. Anŭn ƀuh ñu yua, 3000 hlăk kơ mơnuih, laih dơ̆ng kiăng kiă kriê mơnuih, kiă kriê tơpul mă bruă, kơ tơmơ̆ng tơpul kơ ñu pô. Anŭn hlâo mơi pơdah mơi bơni pih pang yang anŭn pơpla, khăp yang brơi ih sem lăng hlâo, laih dơ̆ng kơ mơi tơlơi čun. Kơ hơdră, laih dơ̆ng pih pang bruă kơ anai Yuan hiư̆m pă ñu ƀuh, ta ƀuh kơ anai ñu rŭng. Laih dơ̆ng ñu hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t trong nội bộ kơ ñu. Ƀu hmâo ƀiă ôh jing 3000 kơ mơnuih mă bruă ƀu kơjăp mơ̆ng đảng ôh, laih dơ̆ng phara kơ tơlơi mă bruă. Anŭn Tô Lâm anai ñu huĭ mă mơ̆ng thŭn 2024 anai, mơ̆ng hơdip mơnuih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi khăp, laih ƀu hmâo tơlơi blir ôh. Ră anai mơnuih ană ƀôn sang ka ƀu lĕ tlâo klăk mơnuih lĕ. Laih dơ̆ng ƀing hmâo ană ƀôn sang ƀu hmâo tui gưt hăng bruă kơnuk kơna kơ ñu pô ôh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ, người dân mất lòng tin với đảng, đảng mất lòng tin với đảng. Anŭn wa, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ video. CP kết, Việt Nam không có không gian để xã hội dân sự hoạt động tự do. Tổng Bí thư Tô Lâm kêu gọi Hội Cựu chiến binh với hơn 3 triệu hội viên cùng bảo vệ Đảng, chống thế lực thù địch. Hơn một nửa công ty Hàn Quốc ở Việt Nam bị nhân viên ăn cắp công nghệ. Facebook và Yua anŭn yơh pih pang bruă hơnai lĕ kiăng yom thưr pôl yom mơnuih kiăng kiă kriê đảng ñu. Yua kơ ta ƀuh ñu huĭ pơmă kơ đảng ñu tlưh. Pơ tơdưh ñu dah ñu tlưh hĭ đảng ñu anai hiư̆m pă ta ƀuh. Lŏn čar Việt Nam rơngiă lŏn lai ñu mơ̆n, kiă tơ ñu mơ̆n. Tui rơnŭk Nguyễn Phú Trọng ñu mơ̆ lĕ chịu mất nước không bao giờ chịu mất đảng. Anŭn ta ƀuh đảng anŭn kơ tŭ yua kơ ñu. Đảng ñu lĕ jing kơ phŭn akha ñu mă rơngiă mơ̆ng Trung Quốc dih. Phŭn ñu Trung Quốc dih. Liên Xô cũ, Nga tơ ñu. Anŭn ñu ƀu chịu ôh tơdah ñu lĕ rơngiă tơ mơ̆n lŏn čar tơ ñu dŏ Việt Nam. Samơ̆ ñu či hmâo ñu dŏ hăng Trung Quốc ƀôdah čar Nga. Tơlơi kơ ñu mĭn. Samơ̆ pih pang bruă mơ̆ng anai anăp đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, tơdah ñu thực thi kơ bộ luật ôh, laih dơ̆ng ană ƀiă čô čĕ hrơi run ñu rai xóa sổ, ƀu hmâo lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo mơnuih Yuan jing mơnuih ñu yua vô gia cư. Anŭn arăng yap mơnuih vô gia cư ƀu hmâo sang, ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo anôk dŏ. Sơtip mơsĕ kơ lĕ kơnŏk đôč. Anŭn mơ̆n ƀă, anŭn tơlơi anai lĕ Yuan ñu rŭng pơmă yơh. Tui Tô Lâm lĕ ñu kơnang pơmă, trong nội bộ đảng ñu lĕ ñu kơnang pơmă yơh, kơ đảng Cộng sản ñu anai. Pih pang bruă đảng Cộng sản ñu anai yơh, tui hơdip đảng Cộng sản ñu anai yơh, hmâo thâo khăp ană ƀôn sang. Tơlơi ñu pơhiăp đôč, đảng ñu anai lĕ ƀu hmâo khăp ƀôn sang ôh. Đảng ñu anai lĕ pơdjai mơnuih ƀôn sang, laih pơrai lŏn ala, laih sun ngăn tăng rai ñu pô. Anŭn ƀă. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi sem lăng ƀiă kơ anai mơguah anai dơ̆ng tơlơi video anai ƀiă. CP kết anai, arăng lĕ tơ ñu, kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo. Google kiểm duyệt 15.000 nội dung chống phá theo lệnh nhà nước. Trong báo cáo tựa đề People Power Under Attack 2024, tạm dịch sức mạnh của dân chúng bị tấn công năm 2024, công bố ngày 4 tháng 12, Tổ chức Liên minh Xã hội Dân sự Toàn cầu gọi tắt là Civicus nói, Việt Nam tiếp tục không có không gian để xã hội dân sự hoạt động tự do, năm thứ bảy liên tiếp, kể từ khi tổ chức này lập ra Civicus Monitor để giám sát 198 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Bên cạnh việc đàn áp giới bất đồng chính kiến, tổ chức có trụ sở ở Johannesburg, Nam Phi cho rằng Hà Nội cũng nhắm đến quan chức trong bộ máy có tinh thần cải cách, như trường hợp bắt giữ ông Nguyễn Văn Bình, một vụ trưởng của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, và ông Vũ Minh Tiến, một trưởng phòng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong tháng 4 và tháng 5, vì hai ông cổ súy cho quyền thành lập công đoàn độc lập của công nhân. Giới nhà báo cũng bị nhắm mục tiêu. Blogger Anŭn mơ̆ brơi ih lăng abih bang bruă, yua dah ñu mă hĭ ƀing pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl, tơlơi thành lập ƀing công nhân mă bruă. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo brơi quyền tự do ôh. Anŭn arăng lĕ ră anai, si ƀu kơ̆t arăng dah bruă Việt Nam ƀu hmâo không gian 2024, ƀu hmâo không gian tự do, nhân quyền tự do báo chí ôh. Anŭn tơlơi tŭ klum arăng chỉ trích kơ Đảng khao khát, khao khát tơm yơh đe kơ tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng hăng tơlơi soh sat ñu, samơ̆ ñu ƀu hmư̆ lĕ ƀu dưi gưt ôh. Laih dơ̆ng Tô Lâm yom thưr klâo rơlăk, klâo rơbăn kơ mơnuih kiăng git gai kiăng pơkơjăp Đảng, kiăng kri Đảng ñu. Yua dah anai lĕ arăng lu pơmă kơ tơlơi pơkơdơ̆ng amăng trang mạng xã hội kiăng tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơ̆ ƀă. Yua ta ƀuh laih kơ tơlơi tŭ klum yua kơ̆t lăng tlưh arăng ƀuh laih Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ană ƀôn sang ană čô ñu pô. Nao hrăm thậm chí công chức nhà nước nao hrăm pơ rơngiao dih. Klĕ lĕ ƀu hmâo mă bruă kơ Đảng ôh, nao mă bruă kơ mơnuih mơkăn sel. Anŭn tơlơi nao mă bruă mơnuih mơkăn hiư̆m pă lĕ. Pơ prăk tơ ñu đào tạo nao mă bruă čar Mi, ƀôdah čar Prăng, ƀôdah čar Úc, ƀôdah prăk čar các nước lân cận. Samơ̆ nao mă bruă dih nao ƀu hmâo mă bruă kơ Đảng, kơnơ̆ng mă bruă djru pơ arăng đôč. Yua dah Đảng ñu anai lĕ ƀu thâo phát triển ôh, tơlơi trí tuệ anai, kiến thức anai, Đảng Cộng sản ƀu hmâo ôh. Đảng Cộng sản duy nhất chỉ có một đảng. Ƀu hmâo quyền tự do anai, ƀu hmâo quyền thông tin anai, ƀu hmâo quyền lập hội, ƀu hmâo sa quyền kơ ñu, trên Đảng là trên hết ñu lĕ. Thờ Chúa mơsĕ mơ̆n, tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi tŭ klum ră anai lĕ, mơnuih ƀơi lŏn lĕ, kơnuk kơna Việt Nam ñu rŭng pơmă. Mơnuih Đêga ñu huĭ Đêga mơ̆n. Ƀuh ƀing mơnuih mă bruă hăng tơlơi găl ñu huĭ mơ̆n. Ƀuh ră anai điện thoại arăng quay đĭ tự do thông tin, tự do báo chí ñu mă mơ̆n. Yua kơ lĕ, ñu huĭ dah abih bang bruă, tơlơi phiăn, tơlơi hơdip kơ ñu, pơrai kơ ană ƀôn sang Đêga pô. Luật Yuan kơ ñu pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơpul Yuan, ih ƀuh laih, mơ̆ng anai pơ anăp, kơ abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi tŭ klum, ñu tŭ thưr, ră anai hiư̆m pă ƀuh. Anŭn ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, pô tơpul mă bruă ƀôn hơgŭm, kiăng trŭn mŭt tơma, ƀơi anih Hà Nội, lĕ tar ƀar mă miền Bắc, truh miền Nam. Samơ̆ ñu ngă hră ñu lĕ ka ƀu hmâo thời gian brơi arăng mŭt tơma ôh. Pơ arăng kơñăm mơ̆ng thŭn 2024 anai brơi mơjưh lĕ abih bang bruă hăng tơlơi gưt tơlơi phiăn quốc tế. Samơ̆ ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn hiư̆m pă ta ƀuh. Laih dơ̆ng arăng nao ñu tơm mơ̆ng hrơi ră jŭ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm jưh mơnơ̆ng dram gram sĭ mơnia čar dih čar anai. Anŭn kơmơi brơi ih sem lăng dơ̆ng tơlơi ră ruai, ană ƀôn sang ñu pô, tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl. Mơi hmâo rup video mơi ruai, ñu mă tơm pô anai. Đánh giá về báo cáo của Civicus, tiến sĩ Nguyễn Bá Tùng, trưởng ban điều hành của Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam nói với RFA. Bản báo cáo đề cập thì khá đầy đủ và đề đàn áp đó, nhất là họ đã đề cập đến hình sự hóa những hành vi dân sự, đàn áp xuyên biên giới, rồi các tù nhân lương tâm bị hành hạ. Đặc biệt là họ đã liệt kê nhiều vụ nổi bật trong những khía cạnh khác nhau. Tuy nhiên, ông cho rằng báo cáo còn chưa đề cập đến một số hình thức vi phạm nhân quyền khác của Việt Nam, như việc bắt giữ tùy tiện và bất cập trong hệ thống tư pháp. Tổng Bí thư Tô Lâm vừa có phát biểu trước Hội Cựu chiến binh tại Hà Nội, kêu gọi hội với hơn 3 triệu hội viên chủ động phòng chống các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, góp phần bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng. Tổng Bí thư Tô Lâm đưa ra phát biểu trên tại Đại hội thi đua yêu nước của Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 7, được tổ chức ở Hà Nội vào sáng ngày 4 tháng 12. Trong bài phát biểu của mình, ông Tô Lâm cũng nhắc đến kỷ nguyên mới, khái niệm được ông đưa ra sau khi nhậm chức người đứng đầu Đảng vào tháng 8 vừa qua, khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng qua đời. Ông nhấn mạnh, đây cũng là thời kỳ, cơ hội, chiến lược quan trọng, giai đoạn nước rút của cách mạng Việt Nam để đạt mục tiêu chiến lược 100 năm dưới sự lãnh đạo của Đảng. Ƀuh mơ̆? Mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai kơ tơlơi ñu mơdah đĭ ră ruai ông Tô Lâm anai mơ̆ hmâo hăng tơlơi čăp kơ ană ƀôn sang plơi pla. Laih dơ̆ng hăng đĭ piar lŏn čar ñu lĕ. Anŭn tơl ƀuh Đảng ñu anai thâo đĭ piar mơ̆n wa. Yua hơget truh Nguyễn Phú Trọng djai lĕ ñu hŏk pơmă ñu djă bruă mơ̆ng thŭn blan anai yơh ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tŭ klum ră anai lĕ ƀuh chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo sa mơta hăng tơlơi đĭ piar, Laih dơ̆ng amăng drơi ƀu đảng drơi ñu pô, ƀu hmâo pơkơjăp dăng tơpul kơ ñu pô. Anŭn mơi ruă rơwe tơ anŭn mơi ba ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ta čun biă mơnit dêh, kâo khăp pap abih bang kơ ih, hăng lăng kơ mơi video kơ anai, hăng tơlơi pơdah Yuan, mơ̆ng anai, phun kơ ñu Tô Lâm, iâu mthưr ñu huĭ, biă mă kơ mơnuih jing gah kơtưng, laih dơ̆ng mă đĭ kơ tơlơi soh ñu, kiă kriê đảng ƀu hmâo tơlơi kơjăp. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, bơni lă ƀă anih ƀu plai.